Шунда жыйылгъанларыбызгъа Аллагь рази болсун, я Аллагь. Динни гётереген ер шу ер, иншааллагь. Тамаладан башлап гелген яшланы да йиберсек, айтагъан алимлер де бар, башда 30-гъа ювукъ. 90-нчы йылларда Асман гьажи булан таныш болуп, Юнус деген заманда, онда барып, огъар сёйлеп, фанатына сёйлеп эте экен. О айтды: «Агъам, башгъа ерлерден эки яш аламысан, сизден 10 яш алып гелемен», — деп айтды. Гелип, топпагъа шу ерде гётерейик барчакъы деп. Ал барып, муну Садрутдин барып, гётерип, яхшылап гелди, сатып, яшлар мунда. Шо яхшы бу, гьали дин бар ерде, гьали, например, дин ёкъ ерде эдеп ёкъ, эдеп ёкъ ерде дин ёкъ дей. Бу экиси болмакъ булан жамият арасында татывлукъ бола. Яшлар охуп, шунда гелип жыйылгъан заманда, папирос тартагъандан, ичкиден де, башгъалардан да айрылса, яхшы ёлгъа тюшсе, гьакимлерибизге де яхшы. Питне аз болгъан сайын гьакимлерибизге де яхшы болажакъ, оланы да абуру артажакъ. Шо саялы барыбыз да, бизин гьакимлерибиз де жыйылып, барып къошулуп, шу мажлисге гелген этип, жыйылма Аллагь насип этсин, я Аллагь.